ada bangko, sing kéngkén. Nah, né beguru, né mara ngorék nutur rekanan. Bangko berpikir berarti sing nyai orang tua gitu kenal. Kang ilang kéné, virus-virus kéné. Mah, nyajang aja dadi rerama kok kéné. Yang mesesai nutur dia, mani dong juang sambuk ya sing nganten-nganten nah. Éh, cak, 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 Mas Guru nah. Cak, cak, Mas Guru nah. Cak, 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 ini dah. Aja, Mas Guru. Cak, cak, cak. Pada. Nih. Ada apa? Para sisya jani. Nah, ini para sisya yang makejang laut, laut, dan dia berasal. Wéh, buat teka guru, kéné sisya lo. Nih, gaul zaman now sisya, éh. Ada mabuk gading. Ada mabuk sangkur. Nih, né mara ya sisya né ada né. Yang ketak-ketak langsung tahu. Nih, né ada sisya né. Warna kuning. Hah. Warna kuning. Ini raksasa apa apa ya, Dan? Né warna kuning, kalau tahu né giginé kuning, warna kuning. Nah. Ini, ini, ini. Jadi ada munyi naik, aku ada jodoh. Adi nengil, Adi. Ira, éngkén matur naé, kéné guru. Singgih guru, sisya muah sapta. Apa kéné mula bapa mula dua milih ngalih sisya. Ané lung-lung kan ngalih sisya guru dé sisya wadah. Nang ketak-ketak sebenarnya nggak ada masalah keseharian di rumah tangga mangku né. Tadi ya? Onyang, ukar mangku, cucun mangku, ada kan ada ya, tuh. Siapa ada mangku? Nggak ada masalah keseharian mangku di seputaran ini, tuh. Oh, di seputaran Blahbatuh, éh? Sangsing orang Blahbatuh kok. Iya. Orang, orang seputaran dini, kan? Oh, dini, nih. Yang mana kena somasi, ini kena somasi, tuh. Tahu, sih, ya. Né nak sing di seputaran né sing ada. Aku. Nanahku kedekaning para sisyanku kita bersama. Ah, Nyai panak-panak bapa aja makejang, sisian-sisian bapa. Renguakena, renguakena ling sira Hyang Hyang Guru kaya kaya mangkin. Nah, jani bébék aja kopéng Nyai ngajak napa? Belang pedingan, bawa si guru jani. Apan jagat ladungina, kéto pangucapné anak ka buka guru. Kasengguh katekaning Raja Wisnu lawan wong-wong i Mangkura. Nah, jani bapa-bapa né madan kéweh buka jani. Suéréh dija ja lakun bapa setata kena pisuna jani main-main biin jani. Tulungakena, tulungakena sira rama ya bapa kaya mangkin. Nah, né jani nyai ngelah tugas sing ajak makejang. Kaliang parah painganika. Makejang nyai ajak makejang. Kan nyak walesan sukan kayuning guru ajak makejang kéngkén masaut. Ampura, Guru. Sisya buka sida bapa. Mundur ke orang sing nyak. Apa, apa, apa pawarahmu? Kita tanpa parang, kita tan satinut. Héi! Jangan kopéng nyidang makejang, ah. Apa, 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 apa? Sing nyak, pocol nying rajah nékléng sapilang pedang-pedang né. Ingat nyi dugas nyi nyebak sing guru, wéh. Kanti mecik-mecik baris guru, wéh. Orang nyi bisa meliak, matuan nyi. Malih nyoba nangkep, malih nyoba ngéngéh. Kanti buku né jani. Dong idih tulung angoni, gitu. Éh, malu, pedagang penangkep, Rana. Hah? Pedagang penangkep, Rana. Orang, éh. Oh, gitu, ben tadi bang, tapi dia cakap nangkep. Dia nangkep nih. Ini itu yang Facebook. Oh, gitu. Hah? Dong, dia apa nih? Nangkep, pasal dia apa? Hah? Iya, dong nih. Yén bapa kéné, mula bapa mula dua milih masalah kasar di rumah tangga mangku né. Tadi ya? Onyang, bukan mangku, cucun mangku, ada kan ada ya. Yang mana mangku? Ada masalah kasar mangku di seputaran ini loh. Ini nak sing di seputaran ini sing ada. Aku. Nanahku ketekaning para sisianku kita bersama. Ah, Nyai panak-panak bapa ajak makejang, sisian-sisian bapa. Runguaken, runguaken ling sira Hyang Hyang Guru kaya-kaya mangkin. Nah, jani bébék aja uling Nyai ngajak apa? Belang pedingan, bawa si guru jani. Apan jagat Ledu Mina. Kéto pangucapné anak kabuka guru. Kasengguh katekaning Raja Wisnu lawan wong-wong ing Mangupura. Nah, jani bapa-bapa né madan kéweh buka jani. Suéréh dija ja lakun bapa setata kena Wisnu jani mai-mai biin jani. Tulungaken, tulungaken sira Rama Yugaku kaya mangké. Nah, né jani Nyai ngelah tugas sing ajak makejang. Kajang parah painganika. Ban kénkén Nyai ajak makejang. Kan nyak walesang sukat kayuning guru ajak makejang kénkén, masaut. Ampura, Guru. Sisia buka sida. Mondok orang sing nyak. Apa, apa, apa pawarahmu? Kita tan pepareng, kita tan satinut. Héi! Jangan kuping nyidang makejang, ah. Apa, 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 apa? Sing nyak, pocol nyi kajah nékléng sapirang pedang-pedang né. Ingat nyi dugas nyi nyebak sing guru, wéh. Kanti mecik-mecik baris guru, wéh. Orang nyi bisa meliak, matuan nyi. Malih nyoba nangkep, malih nyoba ngéngéh, kanti kuku né jani. Lo ngidih tulung angoni, gitu. Eh, malu, pedagang penangkep, Rana. Hah? Pedagang penangkep, Rana. Kontrol. Oh, gitu, ben tadi bang, tapi dia cakap nangkep. Dia nangkep nih. Ini itu dia kena Facebook. Oh, gitu. Hah? Dong, biang tadi nangkep, pasal biang. Hah? Dong, tadi. Iya, dong nih. Eh, malu. Guru udah mati. Lagi ada budak guru nih. Eh, nggak ada. Eh, nggak ada. Saya bukan tenang lah, sini kan. Konten dua puluh. Yang loras bangké-bangké ini bang bongsu. Ini dari bangké. Yang badan dah saya bawa. Nek kene. Mangké guru ada nanya lawan awak bersama. Nah, jadi guru jadi mana? Bagi yang parah. Arep tan arep buarah kamu tadi kok. Eh, jadi ben cepok kan pada kona. Aja-aja nah. Yén sing nyak jadi ben manis legeti polanya datang ke tulang nah. Apa benar itu? Memang itu masih. Iya benar, iya beli tulang. Eh, ben manis kurang orang sing nyak kan ben cepok jadi ben manis kan sudah genti nasnya aja beli tulang kayak di guru. Eh, ya. Ya apa sih? Orang Singgih Guru, ada. Ampun, ini para sisiané, Guru. Yén suba yén kéto. Oinganika sesianku kita bersama. Ketekaning anak kula kero.